Nyob zoo na tsoom mloog hmov tshua sawv daws, hnub no nej los saib ib qho tseeb tseeb ntawm Maly Kue na. Kuv yuav coj nej mus saib ib qho video ntawm tus phooj ywg nws tau qhov tseeb ntawm Maly Kue los. Yog li no, nej los nrog kuv peb mus mloog qhov ntawd nej mam xav zoo zoo na, nej cov me ntsis xav siv uas Maly Kue cov tshuaj na. Nej mam paub qhov tseeb, nej saib daim duab ntawm no Maly Kue lub qhov ncauj lub taub ntswg pob ntseg les tag li cas lawm. Es nej mus mloog nws hais na, thiab nej ho los xav txog nej cov collagen thiab nej cov me tshuaj tha kom zoo nkauj. Saib qhov no nej thiaj paub, ok. Yog li no peb mus sib cog saib, ok. Nyob zoo, hnub no yog hnub tim 13 lub 5 hlis ntuj xyoo 2019. Hnub no kuv yuav los nthuav Maly Kue lub qe tsw lwj rau teb chaws paub tag nrho hais tias Maly Kue yog ib tug pog dag noj dag haus tub sab tub nyiag lim hiam tshaj plaws nawb. Ntawm no daim duab nej pom ntawm no yog Maly Kue thiab Maly Kue tus hluas nraug tus laus nraug tam sim no nawb. Es kuv yuav tso me ntsis cov lus pov thawj no rau nej saib nawb los. Kuv yuav tso qhov ib ua ntej tshaj plaws yog qhov no nawb. Es nej ab tsij nyeem raws kuv nyeem mus ntawm no. Ntawm no sau hais tias, nyob zoo tij laug Ly Kue, kawm ntawv tau hoob tsib xwb, pib kawm hoob rau xwb Ly twb los yuav txiv lawm os. Nws txawj ntse txoj kev dag, txoj kev dag li no txij hnub no nws los tau, qhov no tsis qhia, qhov no tsis qhia tij laug no na. Ces qhov ntxiv hauv qab no mus hais tias, lawv los num hej los nyob Phu Khun, tsis ntev xwb tus, qhov no tsis qhia, txawm mus yuav los ua, txawm mus yuav los tub nkeeg tiag tiag, hais txog pog Maly Kue tub nkeeg tiag tiag li. Tus pog no tsis ua noj ua haus li, cia niam pog txiv yawg ua xwb nawb. Qhov no yog ntawv pov thawj, cov liab liab no yog tsis xav tso cov npe tawm nyob rau hauv no. Ces qhov hauv qab no hais tias, tab sis lawv hlub lawv tus tub heev ces lawv muab nyiaj ntau rau tus tub coj mus ua luam ces tau luam, tau muag luam khoom zoo thiab, ces lawv tsis nco ceev faj nws lub tswv yim ntxias, ces mam ntxiv mus rau daim ob no. Daim ob yog daim ntawm no, tswv yim ntxias no no, tswv yim ntxias no ces nyeem mus rau daim ob. Qhov no no lub tswv yim ntxias yog, lub tswv yim ntxias no lawv hlub lawv tus tub heev ces tsis ceev faj nws lub tswv yim ntxias lawv nws kom lawv muab nyiaj npaum ub npaum no rau nws rau nkawd mus, ces kom yuav khoom thiaj txhij thiaj tau nyiaj no ces lawv tsis paub tias nws muab nyiaj nyiag tag zais niam pog txiv yawg muab tag, muab tag ob tug hais cas no, txiv yawg muab tag ob tug muab li nqi tshoob 8000 dollar rau nws ib sim, tib si no no muab nyiaj muab twm pub nws ua luam tib si, lawv hlub thiab, lawv hlub thiab tsis mas tshaj plaws li no, lawv hlub tshaj plaws li no. Nws ntse heev li, nws ntxias niam pog txiv yawg npaum nkaus tam sim no, ntxias nej yuav tshuaj ntag ua rau lawv qaug quav rau nws. Cov liab liab no yog tsis qhia nawb. Ces mus rau daim peb os, daim peb nyob rau qhov ntawm no. Daim peb nyob rau qhov ntawm no yom. Ces peb saib ntxiv mus nawb. Niam pog mob siab rau Lig. Lig no ces yog tus Mas Lis Kwm no na, lub npe tiag tiag hu ua Maum Lig Kwm no na. Mob siab heev rau Lig ua rau niam pog mob tau ib xyoos yuav tuag li. Qhov li nyiag cov nyiaj thiab dag lawv, qhov no tsis qhia na. Niam pog quaj mas qhov no tsis qhia thiab, hlub tshaj plaws, mob siab tiag, ua tsaug, ua tsaug muaj koj, qhov no tsis qhia. Muab lub qe tsoo rau tib neeg ntiaj teb paub nws txoj kev dag no nawb. Ces qhov no txuas qhov hais tias piav rau xwb dab tsi xwb nawb, ces qhov no tsis qhia. Nyeem tag muab lwm mog dab tsi dab tsi, kuv yog dab tsi dab tsi dab tsi tsis qhia nawb. Tsis qhia nej nawb. Qhia nawb, dab tsi qhov no tsis qhia nawb. Qhov no xwb, nws yuav kwv tus tub dab tsi qhov no tsis qhia, qhov no tsis qhia xwb, peb nyob ua ke. Ces muab daim plaub tom no coj los hais ntxiv yom. Daim plaub no ces piav dab tsi no xwb nawb, yog dab tsi qhov no nyeem tag, ces qhov no tsis qhia, mog tsis qhia, kuv yog tsis qhia, tus tsis qhia, qhia nawb, wb dab tsi no tsis qhia, nws yuav tus kwv tus dab tsi no tsis qhia, tij laug dab tsi no tsis qhia, peb nyob dab tsi no tsis qhia. Lwm zaus hais na, yuav tau hais rau cov ruam, tej nyiaj nws muab los qw qw ntawd tsis yog los ntawm muag cov tshuaj ne, los ntawm nws kaus nws tus txiv xwb, los ntawm nws kaus nws tus txiv xwb os. Nws niam nws txiv Hmoob Kwm lawv txom txom nyem heev xwb os. Tsis qhia qhov no, tsis qhia qhov no, nyob thoob Naj Mis dab tsi tsis qhia. Niaj hnub pom nws niam nyob txom txom nyem kawg thiab os, qhov no tsis qhia. Muab cov ntawv no mus tso, muab cov ntawv no mus tso tsis qhia nawb, tsis xav tsis qhia. Lawv na tij. Ces qhov no yog pov thawj ntawm tus Mas Lis Kwm uas dag noj dag haus nawb, lim hiam tshaj plaws. Nej ntsia cov duab kuv muab nej saib ntawm no nawb. Cov duab no nws dag nej hais tias nws hais nws cov collagen thiab nws ua ub ua no mas nws thiaj li zoo nkauj dawb li no. Nws tej nws khoom nws siv ntawd ua rau nws zoo nkauj dawb li no. Nej ntsia qhov no na, ntawm nws lub pob ntseg no nws muab hlais ib qho qhov no ces nws mus rub tawv ntaij xwb. Nws rub qhov no tiag tiag mas tus pog Mas Lis Kwm no twb muaj hnub nyoog li ntawm 40 xyoo tsawg tsawg na, ze ze 40 xyoo tam sim no kiag li na, ib ob xyoos no ces 40 xyoo kiag lawm na. Ces qhov no yog nws mus hlais na, nej ntsia nws lub pob ntseg qhov no na, nws muab hlais muab rub muaj caum pliav li no no. Yog nej tsis ntseeg nej kom nws tuaj ua laij rau nej saib es nws ntxuav dej huv huv es nws tsom ze ze rau nej saib no. Nws tej qhov muag tawv muag caj ntswg kho tag txhua tsav txhua yam, tej di ncauj los mus xav tshuaj, tej ub tej no, tej plab tej roj mus nqus roj, tab sis txhua yam no ntau ces nws dag nej hais tias nws nim muab nej cov collagen tej khoom ub khoom no coj los xwb es noj xwb siv xwb ces nws zoo nkauj tuaj tawv ntuj tuaj, nws dag nej xwb nawb. Nej ntsia tej no, tej ntsej muag no ua pob qav kaws li no thiab xwb nawb los. Es kom nej ceev faj. Nws txoj kev dag noj dag haus nws tsis tso nej tseg, nws tsis hlub nej nawb, nws tsis hlub nej, nco ntsoov nws tsis hlub nej. Nws tsuas tuaj qw tuaj dag nej tej nyiaj xwb. Es kom nej tsis txhob ntseeg nws na, nej tsis ntseeg kuv ces ib hnub nej yuav khuv xim thiab tu siab tshaj plaws nawb. Nej ntsia qhov ntawm no, ntawm lub pob ntseg no na, qhov no muaj ib qho cov pliav loj loj qhov no. Qhov no yog qhov uas lawv muab hlais ces lawv muab daim tawv nqaij rub los kom lub ntsej muag ntuj ntuj xwb, tsis yog nws tej khoom noj khoom siv ntawd nawb, nws tej tshuaj ntawd tshuaj cuav tshuaj dag xwb nawb. Kuv muaj ib daim duab thiab tab sis mas kuv tsis pom, kuv nrhiav tsis tau lawm, kuv muab tsis tau nej saib na. Nws daim duab ntawd yog daim nws mus nqus roj es nws lub plab ua ua cov pliav vim tias nws mus nqus roj na, kom nej nco ntsoov. Tus no yog ib tug tib neeg lim hiam tshaj plaws no, kom nej nco ntsoov txhua tsav txhua yam nws hais rau nej, nws dag nej xwb nawb. Nej ntsia tej pob ntseg no muab hlais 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 cov pliav tag li no na, nws nim dag nej hais tias nws nim haus nws cov collagen, nws nim siv nws tej tshuaj, nws nim nruj nim dawb nim mos, nws lub ntsej muag pob qhov kaws txaij vos li no xwb nawb. Es kom nej sawv daws ceev faj no, tsis txhob mus ntseeg tus pog Maly Kue los yog Maly Vwm no ntxiv lawm. Tej tshuaj nej haus ntawd yuav ua mob rau nej, nws twb tsis haus, nws ua dag nej saib xwb. Nws muab twb twb nws lub qhov ncauj me me, thiab thaum nws haus ces nws muab nws ib co kua tshuaj liab liab sab tod coj los ua nws tod nws tej niag ua kua tshuaj, ua kua nab vam, ces nws muab tod liab sab tod ces nws muab lub khob kua nab vam coj los haus rau nej saib xwb. Nej txhob ruam ruam nawb los. Qhov no yog pov thawj nawb, pov thawj qhia nej paub li ntawd, kom nej txhua leej txhua tus ceev faj tus pog Maly Vwm no yuav dag nej noj nej haus mus lawm tom ntej no li ntxiv. Kom nej tsis txhob mus yuav nws tej khoom ntxiv li lawm nawb, nej cia li ntseeg kuv ces ib hnub nej yuav tu tu siab nawb los. Nej ntsia kuv rov qab tso nws tus hlub tus laus nraug, tus nav nab, nws tus hluas nraug laus nraug, lub ntsej muag zoo nkaus tus pub thawj tus mab daum na, zoo nkaus tus mab daum tus pub thawj tiag, sib thim tshaj plaws, sib thim tiag tiag, nej ntsia nws los nrog no yom. Li no xwb nawb, nyob zoo, nyob zoo, sib ntsib dua lwm zaus kuv rau xov xwm dab tsi zoo kuv mam rov qab coj rau nej saib ntxiv txog ob khub hluas nkauj hluas nraug qias neeg liam txwv no na, nej ntsia saib, qias neeg liam txwv ib yam nkaus ob niag no na, sib thim tshaj. Ok, nej pom tag li no, nej puas zoo siab thiab nej puas txaus siab? Kuv yeej hais rau nej lawm hais tias tus Maly Kue no, nej tsis ua zoo ntsia nws lub ntsej muag xwb, tej no kuv pom tag lawm. Daim tawv nqaij kiag ces kuv hais rau nej na, daim tawv qav kaws zoo li cas ces zoo li ntawd. Thaum neeg no kuv hais nej, peb ua neeg nyob, yog koj nyob lub teb chaws koj tau zoo, koj nyob lub teb chaws huab cua tsis phem, koj mus ua li no koj nyob tau kav ntev na. Tab sis koj mus nyob rau lub niag teb chaws huab cua phem, huab cua tsis zoo, koj noj koj hnav tsis zoo ces koj tseev li os. Koj haj yam qias neeg tshaj qub na, yog tsis haum tuaj koj tseem lwj ib tag zus tuaj. Kom nej nco ntsoov li no na. Thiab kom nej paub hais tias kev yuav zoo nkauj no na, koj zoo ntawm koj cov roj ntsha, koj tej siab ntsws plab plawv tuaj thiaj yog tus neeg zoo nkauj na. Tus neeg zoo nkauj es koj coj mus hlais lawv rub koj cov tawv nqaij, lawv muab koj lub ntsej muag kho xwb, qhov no tsis zoo nkauj na. Kuv ntseeg hais tias Maly Kue cov me nyuam phem heev na. Kuv hais rau nej, yog nej xav hais tias kom nej zoo nkauj no ces txhob mus ua li nej na. Nej mas zoo nkauj tab sis mas yog koj zoo zoo nkauj li ko, yog koj tus txiv tsis tau pom koj dua thaum koj phem phem, nws tuaj mus yuav thaum koj zoo zoo nkauj xwb ces nws yug me nyuam los ces koj tus txiv xoom xais koj deev hluas nraug ntawd. Kuv hais koj na. Ces Maly Kue mas zoo qhov tias nws twb muaj me nyuam ua ntej nws mus ua na, ces tus txiv lossis zej zog luag yeej pom luag yeej paub hais tias nws niag phem phem nws mus ua ntawd xwb. Tab sis zoo li qhov nej pom qhov video kuv muab rau nej saib los ntawd na, qhov no nws twb qhia tau rau nej hais tias Maly Kue paub vaj zoo li cas lawm, thiab tus neeg no twb laus npaum li cas lawm. Nws los mus muab cov no lawm, Maly Kue tsis muaj ib zaug los tawm nab xub nej li na, kom nej to taub na. Tsis muaj ib zaug los tawm live es nab xub rau nej li. Kuv hais nej, yog yus zoo nkauj yus yeej hluas tiag tiag, cov niag tshuaj no yeej pab tau koj tiag tiag mas kuv hais rau nej na. Kuv yog kuv xwb, yog hais tias ib yam li tias yog koj siv tau zoo npaum no na, ua cas koj tsis los tawm nab xub rau lawv saib na, koj tsis tawm live nab xub kom luag ntseeg koj tiag tiag na. Qhov no xwb nws twb yog qhov qhia tsis tau ib qho tseeb rau nej li. Nej ruam tiag tiag, cov npua uas mus siv cov tshuaj thiab mus haus tej no. Tej no nej twb nco nej twb pom qhov xov xwm kuv tso rau nej ua ntej los hais tias Amelikas lawv twb khuab khuab tau cov tshuaj no hais tias muaj dab tsi ua lawm na, muaj yam dab tsi nyob rau hauv lawm na, tuaj Asia tuaj no na. Cov nej tau tshwj xeeb tshaj, qhov tseeb tseeb kuv yeej xav hais tias Maly Kws tua cov Hmoob Amelikas tim no txog 400 tawm leej lawm. Lub neej tom ntej no cov poj niam xwb, yog tua cov txiv neej no ces kuj tsis paub hais cas thiab, tab sis tua cov poj niam xwb na. Cov poj niam no muaj nws lub cev ntaj ntsug muaj kua txhua nyob rau hauv lawm na, nyob hauv nws cov ntshav lawm. Thaum no cov ntawd yuav mus ua phab nyaj rau nws tus niam tsev lossis tus poj niam los yog tus hluas nkauj uas tau cov no lawm, nws mus yug me nyuam, cov kua no tseem yuav mus tua nws tus me nyuam, nws tus me nyuam yuav xiam oob khab xiam hlwb tib si na. Ces 400 tawm leej ntawd ces hais ncaj qhov no tsis tau xav lwm haiv neeg, xav Hmoob xwb. Cov poj niam Hmoob uas siv Maly Kws cov tshuaj no xwb, ces 400 tawm leej no nws tseem mus yug me nyuam laij hais tias ib lub xyoo no ib leeg yug ib tug. 400 tus me nyuam tom ntej no los tseem raug, 400 tus me nyuam tom ntej no lawv mus yug los lawv 400 tus los tseem raug. Nej xav tias cov sia neeg no ntau npaum cas? Kom nej to taub na, nej cov nej mus ruam no. Ua neeg nyob no, nej yuav zoo nkauj tsis tas nej yuav mus haus tej ko zoo niam txiv muab los zoo cas yeej zoo ntawd. Ho yog koj xav hais tias koj yuav mus hlais ces koj muaj nyiaj txaus lawm koj mus hlais, vim rau qhov txoj kev zoo nkauj no nws tsis yog hais tias koj hlais ib zaug ces tag li ntawd. Koj hlais tag koj mus rub tas li, ua tas li, ok. Es koj niag pej xeem dog dig twb tsis muaj nyiaj es koj mus ua dab tsi na? Thaum koj tsis ua tuaj koj haj yam qias neeg tshaj qub na. Koj haj yam muaj mob tshaj qub, thaum no koj yuav ua cas? Cov neeg mob mob cancer ces yog cov mus ua li no na, kom nej to taub. Yog koj yuav ua los koj yeej paub hais tias koj tus kheej yuav kav npaum li cas, koj yeej txaus siab ua ces ua na. Tiam sis thaum koj ua tag li no tsis cas pes koj los mus dag neeg kom neeg muaj mob lwm yam ntxiv, ok. Qhov no yog ib txoj kev npam ib txoj kev khaum rau koj lub neej los yav tom ntej. Yog li no koj tsis cas pes yuav los mus haub ntxias tib neeg tej nyiaj noj, koj yuav los mus dag neeg tua neeg ntxiv. Nej cov me nej tseem los mus ua mam li cov luj noob no na, kom nej nco qab ntsoov tias yog nej ruam, nej ntsia tsis txaus txhob mus txob ntsis nej raug kaw, nej raug luag hais, ok. Maly Kws mas ntse kawg kiag li lawm tab sis mas kom nco qab ntsoov tias lub ntiaj teb no tsis yog xub rau Maly Kws, ok. Maly Kws tsis yog tus nas khoob khuab dab tsi, Maly Kws yuav zais tau dab tsi. Qhov tseeb yog qhov tseeb, hnub twg tawm los ces koj tuag xwb, ok. Yog lub teb chaws Nplog xwb, yog Maly Kws nyob lub teb chaws Amelikas ces Maly Kws raug nkuaj lawm. Kom nej nco qab ntsoov li ntawd. Lwm yam kuv tsis hais, tab sis cov tshuaj noj, tshuaj ntsaws pim, tshuaj haus cov no na, ceev faj tiag tiag cov no na. Nej tsis ntseeg kuv lossis peb cov los mus hais li no, ok, ua mus los ua mus. Vam hais tias ib hnub twg yeej yuav muaj ib case twg tawm tuaj xwb xwb. Ok, twb pom coob leej ntau tus dhau los no lawm, nej twb pom nej twb paub, tab sis nej yeej tsis tsum, nej tseem haj yam ntshaw tshaj qub thiab. Cheem tsis tau thiab tsis cheem nej. Nyias yeem nyias, ok. Txog hnub ntawd leej twg tawm los ces kuv ces laws tus uas tawm ntawd los ua ntej tshaj plaws tag kuv mam laws Maly Kws na. Yog li no kuv los muab nej laws li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim.